Ermooj. Van de Australische dichter Henry Lawson. Vertaold in 't Mestreechs. Ermooj. Ich haat de sjrijnende ermooj um te zwoege en kniepe en liene en veur altied achtervolg te weure door 't spook van mörge. 't Brik 't sterke hart van eine maan. 't Verplettert ziene geis. Doon wat 'r wèlt, doon wat 'r kin. Wie hoeg zien verdeenste ouch maag zien. Ich haat de lof die verlange heet gekrege van prediker en van dichter. 't Kin neet van degene die 't neet weite, um de minse te verblinde die 't weite. De groetste vlook sinds de geboorte van de mins. Ein ieuwig terreur. De oorzaak van de helf van de misdaad op aarde, de oorzaak van de helf van de fout.